I ’ngkim sam sacred words ze i hai suage i rang babe ku lei. Hangleume ’ngkim ze bam sam ze i rang chi siak kau lei nui. Anui ’ngkim lu ze kelaktewbe mai ne tewmaube, kelaktew dau lak tibe, kekiepatbe ze ’ngkau tâtewbe ne laube, anui dage sacred words, ’ngkim ’mbai dibe bambe, anui dage ’ngkim sam, zai ’ngkim tâtew kambaibe bambe ziegene, ai pela leine family problem ge kekie ze pat ze bam lei. Chine namai â pat mak ze pa ’nsui ge kuai gap lu ra hangge i samrangkeu lei. Sacred words. Hangleume ne ’ngkim ze bambe sam ze i namai â rang chi siak kau lei. 2023 pat te zai na anui si ze kuai lu ze lungsi ra hangge i rangkeu lei. Teraidime, a kangme, a heime ramme, penui kelak tew lu ze lungwangbe luage, penui duanggabe kekie ze i ngau lei, si lei. Zai hangsam mâ pe nâu du ta dai di bam lei. Hangsam mâ pe napeu du lu ta dai di bam lei. Chipau ramme i ngaube luage, penui da ngaube gene a hangge experience kekie bam. Zai penui da ngaube runne mak ge i study tewbe ne le a hangge i kekie. I zena gu psychology i study tewbe ne le kekie study tewbe lei. Chine namai i sacred words haimena nge i rangkeu lei. Kesingme ne rang ze, nang helei yibe ne kelak tew rabe mak, herang yibe ne kelak tew rabe mak lei. Kane helung ne kelak tew rabe lei, be ze kesang lei. Kesingme ne seu rang bam kane anui nama, helei yibe pie di, herang yibe pie di, kelak yibe pie di lei. Kane kelak tew lube sang a, chipau helei yibe, herang yibe, kelak yibe, ga kam, ’nsam, hesui ’nsam ta di mai ga kam di lei. Chiziegene pesin perin tew ze anui ’ngking ge ge. Nang luneibe pui, heleibe pui, herang yibe peu, nang luneibe pui, luneibe peu dage, nang luneibe bam ni lei zi na, nang benai pa ze, nang nai sui ’nsam mi ’nsam mak mi ze nang pie rai ra lei. Nang nai a ngua, hesui ’nsam mak tina, daigum tak tew ze kelak tew ze nang ringting kelak tew wang ra lau. Chize ning a lu lau. Rahang kaleube luage, nang hesui ’nsam mak tina, kelak tewkeube luage daigum tak tew sui ’nsam ra se. Rahang kaleu ku luage, ’nggi gei dina daigum tak tew nang ringting kelak tew wang ra se. Nang kelak tewbe mai dezai na, zeibe lu du zei ’nsam gu, tewbe lu du tew ’nsam gu, heta tewbe lu du tew ’nsam gu, chipau mai dezai ne, nang daigum tak tew lungsi ra lau. Chiziegene, nang kelak tew lei di ze na, heleu yi, herang yibe peu runne pi mak ze, nang benai pa ze, nang nai lungsui ’nsam mi, ’nsam mak mi ze, nang pie rai ra sang lei. Nang nai keke lungsui ’nsam lei di ze na, tewbe ge du suma, tatbe ge du suma, tewbe ge du suma, mâ pela leine ge, nang nai sui ’nsam ze, tesi ze lung lei. Kelak ti dage mai ka ma mai ka kane, mi mang sia mai du pat ku lei, leu du keke dage understanding, keke dage timsak dau buibe pat tu lei. Kane, nang rahang heleu ringting tew bam kane, hesui ’nsam ma, aseu di na daigum tak tew nang, keke dage, kelak tew ze, nang ringting nang lungwang chi ra lau. Penâu tew ma lu, kelak yi leibe ziegene wa lu, nang bam dau lak tibe. Herang yi leibe ziegene wa lu, nang bam dau lak ti. Aigum di na nang ringting lungbe ze, nang pau siabe nang ringting sa lei. Chiziegene namai, nang nâu tew ra dezai, nang napeu tew ra dezai. Daigum kau da nang napeu tew ra mei, nang nâu tew ra mei dizai na. Right tube ge nang, heleu yi, herang yibe du pie su lau ze mâ lei kane, helung ka'nsambe, nang benai pa ze, nai lungsui ’nsam mi, ’nsam mak mi ze, nang pie rai ra sang lei. Nang chize daigum tak tew kedak ra lau. ’Nda kesingme ne, ’nggeuki ge, ’nsingkang, shot put. ’Nsingkang tupeu chipau hangge kapa ze, ’nggeuki ge ’nsing kuaibe zane, direct, ai yi mi, ai yi mi, aseu ze kuai peru bam ba ne, mâ lak lei se lei. Chiziegene mipî ne sai kelui, sai kelui, sai kelui, sai kelui. Azangpeu yi da ya kuai gap lu de, ’nsingkang hang lu lei se lei. Ka kuaibe lei, i ra gum gum kat kuai, i ra gum seu ge nsing kang kuai pa lak lei, kacheu lei se lei. Chiziegene namai, nang daizangpui dage nang nung kansam mei, daizangpui dage nang nung, nang nai ze ke ke dage, sai kelui pe pe, sai kelui gu gu, ke ke lungpie de aseu de zene. O, azang a i kelak tew dau bui kau. Azangpui da i kelak tew ta. O, i azangpui a leu i de. Sai kelui pe pe, sai kelui gu gu kai ne, nsam da ne. A lung menai pelung nsam ma lei, de lu ta du lei. Lu ta de ra kau lei. Nang azangpui a rang i lei bam lei du. Nang nai ngua da, sai kelui pe pe, sai kelui gu gu ne. Nai sui nsam mak ti da, nang nai de, sau ne ra kau lei. Nang nai sui nsam ma, rahang heleube ziegene, herang ibe ziegene, helei ibe ziegene, relationship. Ka nang nai kai lu bam. Kane, nang nai sui nsam mak. Hapta kat tesie i lu, lang kat lang na ne hegei dai di. Hapta kat tesie ibe tilangbe tew lu, hegei dai di. Daigum tak tew nang sipau gume ringting ge lung di ze na, kelak tewbe mai nang ringting daigum tak tew na, pa nai lungsam ze, tew nsam, sang nsam, heta tew nsam ra lau. Ning ai ni lau. Chiziegene, herang i lei, heleu i lei, karahang leu ting a, mi gu, mi tâtew le bai kam bam luage, nangnui ke kat dage relationship kai lu ze, a gu boyfriend, a gu girlfriend lei kai lu ze. Hesui nsam ma pa, daigum tak tew nang boyfriend, girlfriend kai lube sang, kelak tew wangbe mai zene, daigum tak tew nang nai, kelak tesie ibe kelak tew lung lu la lau. Chiziegene relationship kaibe ze eu lei. Kelak tew mak pe suage advance. Pe gu formula ge lokat kelak tew rabe gu formula ge tatkeu la de lei. Nang si relationship kai lu, ke keda sui nsam mak ti ze na, nang kesang singbe kelak tewbe mai di ze na, daigum tak tew nang nai sui nsam ra lau. Chiziegene relationship kaibe luage lei ze, kai su lau su ma, kai lei nu, herang i lei, heleu i lei kaibe luage, nang nai sui nsam mak ti zai na, nang relationship kaibe ze. O, i azangpeu dage kelak tew dezai na, i a ringting lung lu la ka. I petai ge lung lu ze, sai nsam la ka, tew du tew nsam hung da. Namai anai relationship kai lu, hapta ka gei lu, hegei ta dai di. Peting ka kedu rune tesie i lu. I ringting daigum tak tew i penâu tew ze lung ra lau. Daigum tak tew a napeu tew wang ra lau. Nang si ra lei. Zai, i sacred words rangpa ku lei kacheube ze i rangpa ku lei. Aize kesang zingme de patbe sibe. I a kangme ramme dagene, heleume dagene du, rahangme dagene du, i sibe experience i kekie lamui lei, i rangpa ku lei. Heleume nang ibe pui tew, i â ne, a su hungme kau ze hung lei, ze kacheube ram du mekie lamui lei. Nang su hungme da hung ra lei. I lei ze hangkat lei ze mi su hungme da hung ra lei. Leu du, nang su hungme da hung lei ze. Lungsang da hung gu mei, nang su time pass sang hung gu mei, zai pa daigum gu mei, sebe nang si rai ra i rangkeu lei. I a dagene experience tew du la. A kangme ramme hangsam ha. Heleumpui da lu neibe ziegene, pa tewsakbe ze, mbai ting tu lu ze, heleumpui dage tewsak mak peliang tew ze, kiam mai ni. Heleumpui da a, rahangpeu tewsak mak kau lau da, pa hangge dau bei. Penai ngua lu bam. Relationship ka kai bam. Kane pa tewsak pa mbai ting bam. Chipau kacheu ku ramme miki lamui. Zai raha, heleume lei ze. Pa da alia du ntha lu, alia du ntha lu, kena kechum ntha lu. Zai flirt tew, tew ze bam. Kane rahangme hangkat ta relationship kaibe luage. Sau, anai gu relationship ze rangba pa su nui. Miramme sie pei su nui. Ya ngam lei. Aseu bei ta lei. Aseu bei ga, pa da alia du kai lu, alia du kai lu. Pa da si, daizangpeu i mi seube kapa peru gum de. Tewsiabe tak tew lu ze. Lungpung lu ze. Aseube kero kau lamui lei. Eu lei lam ge sa na pa ze ibe kau ka kapa lau de lei. Seube du sa dau bui lei. Leu du, chize, zina lung tew ka zamme kat lamui lei. Zai, heleume nang relationship kaibe peu ze, tewsakbe kau da nang kai. I ne kang tew lungwang ramme i si ka lei. Tewsakbe kau da kai. Nang suaga pa tewsak mak liang tew da na si ta da. Nang pui nang peu suaga tewsak mak liang tew da si ta da. Kane nang kelak tew wangbe mai dezai ga. Pa de tewsakbe de, nang penâu tew lui da, pa tewsakbe de liapat da. Chipau mai dezai ne nang i tewsakme nâu tew mak ku lei bamme pui. nang tewsangme nâu tew mai ga, nang ne nang duang ga. I apau sia zu lei nui, i a gum kau nâu tew nâu tewdaube ze apau sia zu lei nui, kacheube pat ti ta lei. Chiziegene, rang ze, rang ze bam ze, kesang lei be ze i tuipatbe ze, anui mi nâu mi napeu tew rabe hang â, kakellumbe ne mak chi ze na, anui mi nâu mi napeu tew ra. Love is blind, kacheube kasang lei. Love is blind, love is blind. Sa ze, sa ze bam kane anui tui si ma. Anui pelui kieng keu dai, love is blind, keu dai, keu dai bam ze. Namai nang ka'nggiapeu ze, nang ne blind gene love tew ze bam. Nang ka'nggiapeu sau dage ’ntha dai bam mei, nang ka'nggiapeu tewsak bam mei, nang ka'nggiapeu pelung dai gum kau mei, zina sia kau mei, zina i kau mei, nang si sang ma. Kane love is blind ge nang ze ’nggia ze bam. Nang pe nâu tew wang bam ze, a pui u, a mang mi kesang lau, kelak tew lu ze kaseu kau me kie la lei. Nang a pui u, a mang mi kesang lau, kaseube ringting ge nang lung ai mak ra hangge. Namai, kakellum gene, mi nâu hang, mi napeu hang â, anui kakellum ne mak ti na na. Hera dagene anui mi nâu mi napeu hangge kekie tew lu mak kai. Nang karunne kakapabe pui, kakapabe peu â ne, kelak tew tui makbe me kie lamui lei. Nang leusi tewpat gu, nang hangsi tewpat gu. Chipau ze. Pau mai na nang, nang duang ga mâ ning kam lak kaibe le, pero de lei. Chiziegene namai nang leusi tew mak pe lua, hangsi tew mak pe lua. Love is blind ge nang keu mak ra hang. Nang ka'ntabe peu, nang relationship tatbe peu ze, tewsak kau mei, tewsak mak kau mei. Zai i kau mei, sia kau mei. Zai nang benai pa ze, nang nai lungsui ka'nsam kau mei. Nang sie kelak tew lu zai zene, nang benai pa ze, tewbe lau du tew ’nsam, sakbe lau du sak ’nsam, tâtewbe lau du tew ’nsam ze, tesei ze nang seuwang lu bui kau mei, nang ringting nang lungwang ze, nang nai hangna tesei ze lungwang lu bui kau mei, kaseube nang pie ra lei. Nang pe nâu lau kat tew wang de zei di ze na, sia da, sia da, chiziegene, i a pe zangpeu nâu tew wang zene, a ringting lungwang de, i timi sai lung lu bui, i a sui lung lu bui kau mei, kaseube nang si ra lei. Chine ’ngkeune ge helei mang â, nang â ne lau kat sia da na sia de lei. Chiziegene ’nting mi ra lei. Nang, nang napeu hang rang yibe kepa bam mei. Nang napeu hang nang kelak yibe kepa bam mei. Apau de, kapabe de anui mau lei. Kane nang napeu hang nang nai sui ’nsam lu bui kau mei. Zai nang napeu daigum kau mei, nang si ra sang lei. Zai, kat ne sa wang dai ze. Anui mâ tew ze kai na, heleume ramme, kelak yime nâu tew ra, kelak yime nâu tew ra, kelak yime nâu tew ra, kekie bam lei. Kau ta tew lau na, hereu lak ti da ga. Kedei peirei ge katemibe haimne peu da ga. Leu du, kelak yime nâu tew ra, kelak yime nâu tew rabe ze i kat rangkeu lei. A kangme ramme lei ze, zai i ne seuwangme ramme, i ne si dau lube, kekiebe. Kelak yime nâu tewme ze. Hangsama, pe pau rega ma, i sang yime du lamui lei. Kane kekie ma kelak yime nâu tew ge, kelak yime rangkâng bam mei da ga, tewsak ke zie kai ga, pa kelak yime nâu tew de temi sai bam mu da, mi ramme ning lei kane. Pa da pe duang ga hereu ze, pe napeu ne tewsak lu wang ze, pe su lak ze, beu ze, kekeu ze. Aseu ze bambe, kekie lamui lei. Kelak yime nâu tew lu, pe duang ga. Luai da, luai da. Mâ tew dai sua ga da. Ya pau sia zu lei. A kangme nung gau, nangnui ane kelak yime lei de peu su lau. Penui gu message tew de. Secret, pelungki ge mbai pro ze pe kangme ram da. Nangnui a ku ma rei da, mei ma rei da. Kelak yime lei de peu sua su lau. Heleu yime lei, rahang yime lei peu su lau. Kane nang menai, hesui nsam lu bu gau. Zai tewsang ma ba kau, daigum kau da nang kang tew ra mi kasebe ze. Yibe kau nang peu rabe ze. Ai de lei. Nang menai ngua lungsam ze, tesei yi bam lu bu kau dage, chize yi tube de lei. Kelak yi lu tew, gi tew yi tewbe le nu, mi lungwang chang ma lei, kane kelak sia le nu, tâtew le nu, tew nsam ze, hangna tesei yi bam ze. Chize mi lungwang changme de lei nui. Ze rangme kau kekie lamui lei. Chine anui love is blind kacheube kesang lei, chine love is blind ge keu mak ra hangge, nang napeu hangge, nang nâu hangge, nang kekie tew de lau. Hera ne peibe pui a samsei gu lei. Nang menai sui nsam ze tesei ze lung rabe pui Hera ne pei wang lei. Kane nang ne kapa ba, helei yibe kapa mei, herang yibe kapa mei, kelak yibe kapa mei, chipau kau ramme, kelak yi mi kie wang leu du, kelak tew ta di kelak mpak tibe mi kie lamui, herang mi yibe nâu tew lu ze, tew ta di kelak mpak tibe mi kie lamui lei. Nang kelak mpak pat tibe mai dezaine, nang ringting â ne, seconds, peset ge ka tat te lei. Nkeune ge, heleume, heleume nang â ne, one mistake is mistake. Nang â kat, lo kat tew mai de na sia, sia de lei. Chiziegene nang â ne nting tew ra sang lei. Kelak tewbe gu lam ge, haine si ze bam lei. Leu du kelak tewbe gu lamme i, sacred words, ngkim sam ramme i aine rangkeu lei. Chiziegene namai sau gum kau relationship tat bam. Kane nang nai kat kat de, hedau â de hedau du hedau ngam. Zai kat kat dege hegei nsui bam mi. Dina daigum tak tew nang kelak tew wang ra lau. Nang du namai â ning a ni lau. Nang kelak tew wang mai zena, heki purit, nang gu family purit ze nang nai pungwang lei. Chipau gu burden pungwang mai dezai na, nang nai hegei mak dau lak ge, hegei pat bu chui du dau lei. Leu du, nang family gu burden pung ma, ngka ra hang helei bam luagene, relationship break up tew lu wang dai, zai relationship tew lu, kat kat dage dau du dau ngam, relationship bam lu ze. Hesui nsa mak ti da, daigum tak tew ze, nang ringting, azangpui, azangpeu dage, nang ringting, nang kelak tew ze lungwang ra lau. Chiziegene, kelak seube zane, natube ge, hung kasangbe, kelak pe ta de lei, ze kaseube di da ga, kesingme ne kelak kaseube ze, lakpe pung te lakpe purit pung abe kau di da ga, chine kelak seu da ga. Chipau gu ze, namai nang kelak tew mak pu suagene, relationship bam mak luagene, aseu mak lei ze, nang heleume dage rahangme dage kapa luagene, nang pi mi ra lei, zebe aigene i rangkeu lei. Seitu, example kat i rangkeu lei. Nda kesingme lei ze, nda kesing ma, heleume nai rahangme ngua ru ze, nai name gum ze, phone du bam gu mak ka, zai kat kat da ngua ru bam gu mak ka, peting ka kane ge, azangpui de gum ku mi, azangpeu de gum ku mi, seube ze, pi ra hangge peting ka ke, rikpibe, zai peting ka ke hangge, kahelobe. Samna kametui mi, ngkau kau gu agumbe festival bam luagene hedau su, seu mak pa, nai nam gum de free tew de ngua mak lei. Aseu bei da ga, nda kesingme lei ze, azangpui de gum kau mei, aseube rikpie pie lei se lei. Hingbe gene, nda kesingme kia hingbe nria ne dakbe ki da ga, hingbe gene nrik te, heleumpui ze pe ki bam luage, zina sia kau mei, zina i kau mei, Chui rahangme nai heleume tew de ngaube luage, siabe pui le pa siabe bai ni, siabe peu le pa siabe bai ni da de ga. Heubei da de ga, anui kat kat da tuipat lak lei. Heubei dege, azangpui de zina i kau mei, zina sia kau mei, zai daigum kau mei, kaseube nda kesing ma rikpie pie lei se lei. Hingbe kakei rikpie zene, pe pui pe peu da ngiam kete, hegei kete, tewlaube tew ma, langbe lang ma, azangpui â ne, i kelak tew ne dau lak ka, azangpui â sia kau da, seube, kesingme sine tui si lei kase lei. Sine kesingme nda gume rikpie bam luagene, nda hangkatpeu rikpie gu tege, heleumpui, petung kau di kau, petung substance, zangene heleume na le ngau i lei. Heuge petung kau biak keu di dege, pa de lei, peduang ga di de, pe su ngau sia de lei be pa si dibe ziegene, mai kat kane, rahangpeu, heleumpui daigum kau mi, aseube rikpie gu tege, heleumpui ze, pe ki mang taige, pe karunne ze, zina zing luagene, petung rapat lu ze, hemi ne ngga, pe ba ne ngga ga lu, bin sap ra hangge bin ze la leu lei kase lei se lei. Rahangme, nda kesingme rahangme lei ze, heleume lung daigum kau mi, azangpui dage i daigum, pi ne i kelak tew lu bu kau mi, kelak tew lu lak kau mi, zai zina i kau mi sia kau mi, pa na i lung sui nsam kau mi, nsam mak kau mi, kaseube nda kesingme lei ze kapa lu ze kelak tew lei. Chine nai name lei ze, nai nama phone du bam da, zai kat kat da ngua du ngua de seu la da ga, nang ze pi wang luage, nang kelak tew lu bui kau mi, kelak tew lu lak kau mi, seube nang pelung pie ra lei, kaseube ne si lei. Rahangme hangsama, nang lung pie ze, nang kelak tew lu bui kau mi, kelak tew lu lak kau mi, nang chu lu zene pa peringting kelak tew ze ngua lu bui kau mi, ngua lu lak kau mi, du piebe kau du lamui lei. Kane rahangme hangsam a, heleu i leibe ge time pass hang, time pass hang nang su piebe kau du lamui lei. Chi time pass hang piebe kau da, nang keu lu, nang su time pass tew lu, aliame time pass tew dai, kaseu kau da. Chiziegene nang lei ze kepa si ra, zai rahangme lei ze nang nâu tew rabe pui, nang ngaulung zene, nang ringting ngaulung sai lu bui kau mei, ngaulung sai lu la kau mei, zai nang menai sui nsam lu pui, rahangme lei ze, heleume lei ze, anui haimena aize pi lu ra lei. Aseu lu ze anui kelak tew ra lei. Chine i aige, a gu sacred words, rangkeube ze, kenu rangkeu nibe ze, love is blind, chine nang napeu hangpeu de rabe ze, nang suisui ne peu su lau, na relationship kai lu bam, nang suaga rahangpeu za, ngkeu tew mbai, zau sang bai, kesiabe tew mbai, na si mak ka relationship bam kau. Keki lamui lei nui, a kangme ramme, i ne chikabe, a kangpeu singme ne lei ze, a kangme ram ne lei ze, pa da tew sak kezie ze bam, kane, heleumpui suaga ibe liang tew. Aseube mkie lamui lei. Heleumpui, rahangpeu tew sak makme ne, rahangme ibe ne, nang su ge anâu hang mei, ze mpaube luage, helei, ya, mak lei, kaseu lu kau ramme. Zai mikang tew ze mpau luage, ya tew sangme nâu tew mak ku lei, kaseu kau ramme. Tew sangme dage pa relationship kai bam kau ramme lamui lei nui. Chine love is blind kaseube ze nang si lu lau. Zai rahangme ram lei ze, nang â ne ibe peu tew sang tew bam, kane nang ne pie ze bamme pui za, flirt tew ze, anai relationship pe pa, open relationship tew mak ku lei ze, tew kau ramme lamui lei. Kau ta tew lu na pa da alia du pie, alia du pie, alia du piebe ziegene. Chiziegene love is blind kaseube ai de lei. Chine kesingme ne rang ze, helung ne kelak tew rabe lei. Heleu i rahang ime ne kelak tew rabe ma lei kaseube ze kasang de lei. Chine nang nâu tew rabe pui hang, nâu tew rabe peu hang â, nang kekie tew lu, hera dade ngkie lu lau, hera ne peibe kelak tewbe pui za, peu za, nang kelak tew, nang sui kelak tew gu lei. Chiziegene, i asam ti bi lei, kane a lungneibe ziegene, 2023 tingkum kasi pat de zai na, anui love is blind ki mak ge, nang ka'ntabe pui, nang ka'ntabe peu ze, daigum kau mi, sebe nang si lu lau nui.